Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca yiëë dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal, thilɛ do̱r mi kän kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n nɛn ti naath. Ca nyiee muɔ̱ny mi jɛ la̱t däk kɔ kɛ ma liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔ. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Kɔr kɛn a ruac man nɛy kɛ jɛ pian ɛn ɛ yɔ̱ŋ kac na kɛ thum thum lɛ nɛy nyuur bidä. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Ruɔk lɔc ɛ kuth thilɛ nɛy dual jɛ pian ɛn ɛ yɔ̱ŋ ji̱l na kɛ ri̱i̱ri lɛ nɛy nyuur bidä. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca yiëë dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal, thilɛ do̱r mi kän kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n nɛn ti naath. Ca nyiee muɔ̱ny mi jɛ la̱t däk kɔ kɛ ma liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔ. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Kɔr kɛn a ruac man nɛy kɛ jɛ pian ɛn ɛ yɔ̱ŋ kac na kɛ thum thum lɛ nɛy nyuur bidä. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Ruɔk lɔc ɛ kuth thilɛ nɛy dual jɛ pian ɛn ɛ yɔ̱ŋ ji̱l na kɛ ri̱i̱ri lɛ nɛy nyuur bidä. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Ɛn ɣöö yan dɔ̱ŋ ya̱a̱k ɛ ram gɔ̱a̱n ɛ ti naath nhɔk kɛn ɣöö ya̱a̱k ɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn. Cäŋ ci Nuäär ga̱a̱k ɛ rɔ̱ i̱ kɛn nyieen. Ɛn ɣöö ya̱a̱k mɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ bi Nuäär cuɔ̱ŋ kɛn. Ɛn ɣöö yan dɔ̱ŋ ya̱a̱k ɛ ram gɔ̱a̱n cäŋ ci Nuäär gua̱a̱th kɛn däman wi̱i̱ däman guɔ̱ɔ̱r bi rɔ̱ŋ rɛydɛ. Nuääri ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca nyiee dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal, thilɛ do̱r mi kän kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n nɛn ti naath. Ca nyiee muɔ̱ny mi jɛ la̱t däk kɔ kɛ ma liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔ. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Kɔr kɛn a ruac man nɛy kɛ jɛ pian ɛn ɛ yɔ̱ŋ kac na kɛ thum thum lɛ nɛy nyuur bidä. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Ruɔk lɔc ɛ kuth thilɛ nɛy dual jɛ pian ɛn ɛ yɔ̱ŋ ji̱l na kɛ ri̱i̱ri lɛ nɛy nyuur bidä. Ëë mɛn muɔ̱ny na duan piny riɛmda rɛy ŋi̱th da̱a̱n nuäär. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaani diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy ti naath, malɛ, malɛ Nuäär, malɛ, malɛ Nuäär bil, malɛ, malɛ wec in di̱i̱t, malɛ wec in bumbum. Cɛ diaal ner kɛ malɛ gua̱thni diaal kɔn a guic yɛn a thi̱n, ner a yɛ kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t. Ba raar kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ner a yɛ kɛ malɛ kä go̱o̱rɛ jɛ wä ba ba raar ɛn täämɛ. Kä jiɔ mamani diaal, jiɔ mamani diaal, jiɔ mamani diaal, wä bia raar, bia raar, lɛ bɛ data nikun, bia liɛŋɛ. Bia raar, bia lɛ bɛ data nikun, bia liɛŋɛ. Tëëkɛ ti go̱o̱rɛ wä bä la̱r Nuer community today, go̱o̱rɛ jɛ bä ruac kɛ yɛ. Ŋän ba raar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ wä bä ruac kɛ yɛ. Tëëkɛ mi go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ kä tëë ti go̱o̱rɛ bä tiɛm yɛ. Di̱t ɛmɛ mɛ payɛ jɛ play ɛn täämɛ, jiɔ ni yɛ ɣöö yɛn maari diaal, amäni gaat maar diaal, mäni gua̱a̱ri diaal tin kɔn te gua̱n tin anan. Palä nɛy ti kɔn tekä front line, gua̱thni diaal kɔn tekä thi̱n kä PG, a wëë rɛy lɔɔk kä kɛɛliw gua̱thni ti kɔn tekä ko̱r. Nɛy ti kɔn te gua̱n tin anan, ti̱emä ni yɛ tin kɔn cia kɔn la̱t. Nuäär, ɛŋu mi cɛ kɔn la̱t kä kɔn, ba raar kɛ go̱o̱rɛ bä ruac kɛ di̱t. Go̱o̱rɛ bä ruac kɛ di̱t Nuääri. Go̱o̱rɛ bä ruac kɛ di̱t Nuääri, kä bä nɛy tin kɔn tekä front line, ni kä PG, a wëë rɛy dhɔaaran kä Köpɛ. Ba kɛ ben jiɛc kä jiök kɛ muk ruk, gua̱thni diaal kɔn tekä thi̱n. Ba raar ɛ ɣöö ŋän nyɛ nɛn ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ŋän nya wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän nyiman wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän nya wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän nyiman wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän Nuäär. Bä li̱w ala Nuäär, ca ŋä dap ala Nuäär, kä bä li̱w ala Nuäär. Kä ŋän ɛ ŋän nyamä kuk a i̱ ɣöö kui̱ support, bä li̱w ala raan a i̱ ɣöö. Bä li̱w ala raan a i̱ ɣöö. A i̱ ɣöö biba, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. La rɛk a i̱ ɣöö biba. La rɛk a i̱ ɣöö biba. Ba raar kɛ kui̱dun yɛn dieth tin kɔn ni ca rɔ̱diɛn go̱o̱l. Kɛ ti nɛn yɛn kä social media. Tɛ cään mi go̱o̱rä bä lar yɛ. Especially yɛn man ni dap bä diaal. Yɛn man ni dap bä diaal tin kɔn ci dap kä gat. Ɛn ciek Nuäärä mi ci dap kä gat. Mi la Nuäär. Mi la wut mi cɛ mor. Laarɛ jɛ kä jiök yɛn diaal ɛ ɣöö kuɛ feel proud. Bia feel proud kɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö yɛn kän yɛn dap kä gaat ti nyuan. Tin kɔn lat kɛ gaatkun, cakɛ di lat ɛ gaat ciɛw dediɛn mi ka̱n dap ɛ Nuäär. Tin lat kɛ gaatkun, gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Nuäär cɛ ri̱i̱t nhial cɛ ka̱m piny kɛ wi̱th. Nuäär today nyienyɛ kɛ naath kɛ tet kɛ kɛ dee jiɛɛn. Nyienyɛ kɛ naath kɛ tet kɛ dee jiɛɛn. Mi ni ɣöö ji̱n ciek ɛmɔ gua̱n ɛn ti thi̱n a ji̱n ciek mi bum. Ji̱n ciek ɛmɔ gua̱n ɛn ti thi̱n a ji̱n ciek mi bum. Ji̱n wur ɛmɔ gua̱n ɛn ti thi̱n a ji̱n wur mi bum. Nuäär cɛ nyieny kɛ do̱r kɔ̱kiɛn a ci ma Jinub Sudan. Nuäär känɛ rɔɔdɛ mec bar kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱thni diaal kɔn te Nuäär te thi̱n. La thukɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dual kɛ lia̱a̱. Mi lar yɛ jɛn ɛn. Ɛŋu mi guul na rɔɔdiɛn kɛ jɛ? Män tin kɔn i̱ cal kɛ män Nuäär ɛŋu mi guɔ̱r kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ? Ɛŋu guul yɛ rɔɔdiɛn ɛ kɔ cia liŋ ɛ wee dee kumɛ Jinub Sudan ala gaat nyieth juri. Gaat nyieth juri diaal tin kɔn tin nyieny kɛ kɔn today ro̱l Nuääri. Nuääri diaal kɔn i̱ ca ga̱r ala gaat nyieth juri. Gaat nyieth juri diaal ti kɔn i̱ nyieny kɔn today kɛnɛ tin ci buɔth kɛ tiam. I̱ cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn i̱ cikɛ wä kä köpɛ. Köpɛ ɣɛ lan min di̱t ni jɛn a tek. Min di̱t ni jɛn a tek. Jiök ni yɛ ɣöö köpɛ ɣɛ lan. Mi ni ɣöö min di̱t ni jɛn a tek. Mi ci gaat ti kɔn te kä köpɛ ci di̱t män kɔn te kä köpɛ tekɛ. Di̱t ni tek ran. Mi ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu deri feel proud gua̱n ɛn a ti thi̱n kɔn nɛy ti kɔn i̱ nyieny kɛ ji̱ ci nyieny kɛ gatdu today. Kɛ ji̱ kɛ Jinub Sudan kɛɛliw mi ca ŋi̱eec. Dee yɛn ɛ wanɛ diɛ ɣöö dee gatdu derɛ kɛ juɔc kɛ thuc jiɛɛn. Gatdu derɛ kɛ juɔc kɛ thuc jiɛɛn di ji̱n ciemɔ ku rɔɔdɛ guul ɔn täämɛ. Dee gatdu kɛ juɔc kɛ thuc jiɛɛn di kä jɛn dee kɛ tek kɛ buaar kä Jinub Sudan. Kɛn kɛ nɛy di ca rɔ sacrifice la ɣöö kɛn ca lia̱a̱ la gua̱thni kɛn kɛ kɛn bikɛ li̱w kɛ bikɛ tek kɛ buaar. Nuäär jɛn cɛ nyieny kɛ naath kɛ gua̱a̱th ɛ bä ɛ dan ɛ ku nyieny kɛ jɛ. Päth da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn in tɛɛr tin nyieny kɛ naath rɛy lɔɔkä. Ciɛ maari ciɛ mi duŋ tiit. Ɛ mi lar a tɛth luɔc lar a gaan ma tɛth luɔc ŋän nyiman wuni pa̱ny. Ɛ ŋän nyiman wuni pa̱ny ɛ ŋän nyamɛ ca dam mun lual. Kä bä li̱w ala nyiman wuni mɔn lual. Tɛth luɔcdä kɛ gaan maar kɛ min ca lat ɛ kɛn. Tɛth luɔcdä kɛ gua̱a̱r ti kɔn kɛ min ca lat ɛ kɛn. Min ca lat ɛ kɛn ciɛ easy. Ciɛ easy ciɛ wur jäŋä jɛ dee lat. Wur jäŋä ciɛ dee lat ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi raawä kä tɛth luɔcdä, I'm proud. Kɛ ɣöö yɛn cia tekɛ päth da̱ŋ diɔ̱k cuŋä. Kɛ wur jäŋä mi tekɛ kuac Jinub Sudan. Kuɛ la credit mi ni̱n di. Ɛ credit mi ni̱n di. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ cop dhɔr gua̱n ɛn cikɛ cop thi̱n. Cikɛ cop thi̱n kä kɛn pa̱nykiɛn ca nɛn ɛ kɛn te ɣɔw kɛ män jɔɔni tämɛ ro̱l ja̱a̱ni. A ji̱n cieŋ amɛ dee kulɛ wiee. A ji̱n cieŋ amɛ dee lɔcdä jiath kɛ ɣöö kɛn i̱ ca mun gua̱th tin kɔn rɛw kɛ thi̱n i̱ ca kɛ duany. Mi cäŋ duany kɛ kɛ kɛn te kɔn kɛ män tekɛ kɛ män jɔɔni. Bumɛ tet gua̱n an te yɛn thi̱n. Ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ ŋän nyiman wuni. Ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yɛ ɣöö ŋän nya wuni. Ɛ ŋän nya wuni Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ viva. Baba Gatgat Liep viva. Thor Duŋ Tit viva. Gan mari diaal kɔn tɛr kɛ ko̱r ni kä Dee Bor viva. Ŋän nyiman wuni. Mi lɔ ni ɣöö mi cäŋ cia liŋ ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ cop gua̱a̱n cikɛ cop thi̱n ka Wi̱i̱ Dɛɛŋ. Wi̱i̱ Dɛɛŋ kamdiɛn kɛn ɛ köpɛ, yes. Ɛ 40 minute kɛ cop. Ɛ 40 minute kɛ cop. Ŋut is still. Ŋut is still. Mi ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö kɛn cikɛ bi cop. Gua̱a̱th ɛnan ɛ te nhiamdiɛn ɛ 40 minute ɛmɔ cikɛ dee cop thi̱n. Lakin tɛth lɔcdä kɛ gaan marä kɛ ko̱r ca tɛr ɛ kɛn. Ko̱r ɛ panä jɛ mëë ca tɛr kä nyan ŋi̱i̱c ɛ täm rɔy thokdanɛ. Lenyɛ ni ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Lenyɛ ni ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Ko̱r ɛ panä jɛ mëë cia liŋ ca tɛr kä nyan ŋi̱i̱c ɔ. Ko̱r ɛ ca kä juɔ̱ɔ̱c thi̱n kä nɛy tëë nhiamdɛ kɔn ɛ ca luɔ̱ɔ̱c ni dhɔr mi cɔal kɛ Ka̱y Kui̱ny. Ko̱r ɛmɔ lenyɛ ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Ala nɛy ti kɔn ɛ ci li̱w kä kumɛ kän kɛ li̱w kä yɛ. Ɛŋa mi dee kul, ɛŋa kä yɛ? Ɛŋa kä yɛ mi dee lɔcdɛ kulɛ jiath kä dee rɔ dual ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee yɛn guiy yɛn gaat dee thimɛ ca lat ɛ kɛn. Gaatkun ca duɔr ca lat ɛ kɛn. And I'm very proud. Kɛ ɣöö thilɛ ciek jäŋä mi dee ŋä mɛ idɔl today iŋäni ca ŋä da̱a̱ bɛ wuni ti nyuan. No. Kɛ kɛ la nyuan tɔ. Mi nɛn yɛn kä rɛw kɛ Wi̱i̱ Dɛɛŋ gua̱a̱nan wä kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn ca rɔ kuɛɛr kɛ jɔŋ naath. Mi la bä kɛ la ɣöö kɛn bikɛ kulɛ ben kɛ kui̱ mɛ kuɛl mi nɛn. Gaatkun thilɛ kɛ damɛ. Gaatkun thilɛ kɛ damɛ yɛn Nuääri. Thilɛ kɛ damɛ gua̱a̱nan tekɛ thi̱n. Gat cäŋ Nuäärä yɛn mamani diaal tin kɔn guul yɛn rɔ̱dun walɛ i̱ ci ɣɔw ku da̱k. I̱ ci ɣɔw ku da̱k i̱ ci na cop kä köpɛ. I̱ ci ja̱a̱ŋ cop kä köpɛ. Gat mi pay gat pay jɛ dap ji̱n ciemɔ. Gat mi go̱rɛ jal. A go̱rɛ jal la tɛthɛ. Mi cɛ tɛthɛ gat bɛ thokdɛ bɛ kay. I̱ ruun mi wɛ ciökdɛ wä nyɔk kɛ mi yiɛthɛ jɛ piny cɛ la riŋ a kär kär kɛ ɣöö jɛn dualɛ kɛ kayɛ cɛ kay ni thokdɛ pan. Lakin dee yɛn män diaal kɔn. Män diaal kɔn a gui yɛn a tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee yɛn feel proud alɔŋ. Dee yɛn feel proud alɔŋ. Kɛ ɣöö döörä kɔn a nyieeny kɛ gaatkun ɛ ɣöö cia kɛ dap kä cia kɛ mɔr. Yɛn män ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kä cɔwkun ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Gua̱n ɛn a ci nɛ kɔn cikɛ cop thi̱n la ko̱ri ca tɛr ɛ ɣa̱c ɣöö ya jama ko̱ri nan ba ji̱ kɛ ba kɛ appreciate. Kuanɛ kɛ appreciate. Kuanɛ kɛ appreciate. Ay ɣöö biba tëë lɔcdä kɛ gua̱a̱rä diaal dɔ̱ŋ diaal ɛ kɔn tin tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ Jinubä Sudan kän kɛ ni pëël. Ŋotdɛ kän kɛ ni pëël la gatdɛ tɛth kä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Gat la tɛth kä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Gat la tɛth kä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ buɔ̱mdu ji̱ Nuäärɛ ci kɔn lɛn tɛth diaal tɛth kɔn timɛ. Kä ŋäcni ɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ci di̱t ni biɛl muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t kɛ kɛn kɛɛliak. Ci di̱t ni biɛl muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t kɛ kɛn kɛɛliak. Min bä la̱r yɛ gɔaa. Ci di̱t ni biɛl muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t kɛ kɛn kɛɛliak di̱t ni tëk. Gaat kɔn tin kɔn te waŋ köör tëkɛ. Mi la käm Kuoth kɛnɛ tin kɔn yakä kɔn ɛ kɛn ɛ bi wä di̱t ni kui̱ nɛn ɛ li̱w kä kɛ. Guic yɛn ɛn ɛmɔ ciɛ ɣör kä Kuoth. Guic yɛn ɛn ɛmɔ ciɛ ɣör kä Kuoth. Ɛ ɣör kä Kuoth kɛ kɔn nyieeny kɔn kɛ naath kɛ tet kɔn. Tɛr kɔn ko̱r kɛ tet kɔn ci kɔn gaŋ ni cieŋ wä ba kɛ cua̱th ɣör kɔn kɛ juaar. Kä cin kɔn läni liak. Mëë lar kä jɛ bi na cop kä Jubɛ ɣöö nɛmɛ mɛ canɛ tuɔɔkɛ cɛ bi thuɔɔ. Ŋot ɛ still ja̱a̱ŋ cɛ känɛ ni thuɔɔ. Ɛ cäŋ cikɛ cop kä Köpɛ ŋot ɛ känɛ ni breathe kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ŋot ɛ yɛt känɛ ni win. Ca ku mɛni rɔ̱diɛn kɛ riɛw mi ci bi thuɔ̱k kä kɛ. Ca mɛni rɔ̱diɛn kɛ riɛw mi ci bi thuɔ̱k kä kɛ. So ŋän ba raar kɛ kui̱dun yɛn lieth diaal kɔn lee raan dee li̱w kɛ nafsiat. A ɣöö ŋän guɛyɛ ŋä, ŋän Nyandɔw. Ŋän Nyandɔw ɛmɛ guɛyɛ ŋä. Ɛ ŋän ciek mi ciek kɛ yɛ yɛn män diaal a tɔ̱ ma la ruac ɛmɛ la ba raar ɣän ciek ŋän yɔ̱ŋ. Ŋäc ni jɛ puc ɛ wä ca ŋä dap ɛ wun ti gueth gueth kä ca ŋä kuɛn ɛ wun ɛ gueth gueth. Kä maari tin kɔn tin kuan ilɛ nyuɔ̱th gueth ɛ kɛn koc ciek mi ca gat rɔm kɛ nyuan thimɛ la lo̱ŋ ɛ läni. Tekɛ kɔɔra. Ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri känɛ da̱k. Ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri känɛ da̱k lakin Nuɔ̱ɔ̱r nyieenyɛ kɛ döör kɔ̱kiɛn. Tɛ̈th lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, tɛ̈th lɔcdä lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, tɛ̈th lɔcdä lɔ̱ŋ wä ci Kuoth ɛ ca la Nuɔ̱ɔ̱r kä bä li̱w ala Nuɔ̱ɔ̱r. Ŋän nyiman wuni. Ci Kuoth ɛ ca la Nuɔ̱ɔ̱r kä bä li̱w ala Nuɔ̱ɔ̱r, tɛ̈th lɔcdä lɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. An bä li̱w ala raan ay ɣöö, ay ɣöö biba. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn tin diaal kɔn ti gui̱ tin pua̱n kɛ bur kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn gaan nyieth jur diaal kɔn te kä Jubɛ ay ɣöö biba. An cä dee mɛ tha̱a̱ny kä kumɛdun. Never. Cä mɔnä dee mɛ ya̱a̱ kä kumɛdun ay ɣöö biba bä li̱w ala raan ay ɣöö. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin jäl ciek kä kɔn lɔw diaal kɔn kä kɔn ji̱ ay ɣöö. Kɔn lɔw diaal kɔn ji̱ ay ɣöö. Kä kɔn ji̱ ay ɣöö. Mun ni ɣöö ŋän ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö ŋän dee yɛn guiy tɛkɛ nɛy ti ŋuan i̱ ca ŋä gua̱r ŋa̱t kä kɛn. Nyandɛ wä tiek ɛŋu mi dee ŋän nä. Ŋän nyam i̱ ca dap ɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱m thilɛ mi näŋä. Thilɛ mi näŋä kä cä jɛ go̱r bä bi li̱w. Ji̱ ram mɔ kä ti kɔn ɛ nɛɛni. Cä jɛ go̱r bä wä bi li̱w. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn kä nɛy ti kɔn ci nyuur wäthni ŋɔaani. Kɛ nɛy ti ci nyuur wäthni ŋɔaani gua̱n an tekɛ thi̱n. Mi nyi̱i̱ŋkɛ kɛ gaatkun walɛ nyi̱i̱ŋkɛ kɛ cɔw ku gua̱n an ti thi̱n ji̱n ciemɔ ciɛ ji̱n wurɛ di̱i̱t ɛmɔ. Mi ci bi la̱t ni pal kɔr gaanku. Mi ci bi la̱t ni pal kɔr gaanku a ji̱n la nyuɔ̱nɔ. Kɛ ɣöö ji̱n nyi̱i̱ŋkɛ kɛ nɛy ti ca mun ca ka̱n ɛ kɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Mi ca kɔn kä mäc tin kɔn tin dee tɛr kä ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɔn Nuäär ku yɛn ɛ mi duŋ tëë. Nɛy ti kɔn ca naŋ rɛy lɔɔkä. A jɛn lɔc Jinubä Sudan. A jɛn dee Jinubä Sudan, ɛ nan ɛn dee Jinubä Sudan dee rɛ gaŋ kɛ wec dɔ̱diɛn. A jɛn i̱ ca naŋ rɛy lɔɔkä mi ta̱a̱ kɔ jɛ lɔw a jɛ ciɛ, ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa wä lɔw cikɛ easy. Cikɛ easy people, kɛ nɛy ti kɛn kɛ ley. Gaat Bor Cäär, Bor Cäär, Bor Cäär, wec gua̱a̱r pa̱ny, wec gua̱n Nyandɔw pan. Ca mi gɔaa ca lat ɛ gaan maar. Ca mi gɔaa ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛ gaan maar. Ɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ män jɔɔkni kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ ro̱l ja̱a̱ni. Ɛ ɣöö ci di̱t män ja̱a̱ni lɛ wiɛɛ i̱ tɛkɛ gaatkiɛn ca näk. Ci di̱t i̱ lan. Mi wa wä cua̱th ɛ kɛn ɛ köp a cua̱thkɛ. Mi bä lar yɛ gɔaa wec dɛɛŋ kamdiɛn kɛn ɛ köp ɛ wec ɛ lar thuɔ̱k. Wec dɛɛŋ kamdiɛn kɛn ɛ köp ɛ 40 minute kɛ ciö. Mi ca cop ɛ kɛn wi̱c miɛn cikɛ cop kä köpɛ, kä wä cikɛ cop kä köpɛ, ciɛ jɛn lia̱a̱ Nuääri, ciɛ guur ɣɔaa. Kä kän gaatkun kän kɛ nyuään. Kän gaatkun kän kɛ nyuään ɛn bä la̱r yɛ gɔaa. Cuarɛ guic ni nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ Nuäär weu, tin pua̱t kɛ bur kɛ kɛn kɛ gi̱eekiɛn, kɛ ɣöö kɛn bikɛ ɣöö lap kɛ rim kɔr ja̱a̱ni, tin jom kɛ ni kɛ tin jam kɛ ni, tin cam kɛ ni läk kɔr ja̱a̱ni. Cuarɛ ma̱a̱ny kɛ rietkiɛn. Cuarɛ ma̱a̱ny kɛ rietkiɛn lat kɛ kɛn. Mi di̱t ni jɛn, ɛ safety gankun. Ɛ safety dɔɔŋnikun. A thil ram mi ruac bathni. Cu ruac bathni ji̱n ciemä, kä cu ruac bathni ji̱n wut ɛmɔ. Cu ruac bathni gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi luni ɣöö nyuɔ̱n ɛn ɛ jɛ kɛ. Ciɛ kɛ ŋän bä message dee thop a thil Nyandɔw pal. Mi lɛ raan a i̱ ɣöö ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ yɛt. A cäŋ cikɛ com ni gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi la ni gua̱a̱th cia com thi̱n ɔ gua̱a̱th bia nɛy naŋ thi̱n ɛ cia wä ro̱l buny. Ɛn ɛ wä ro̱l buny kɛ kɔn nyiey nɛy kɛ do̱r. Bakɛ cop ɛ ro̱l buny. Kä ŋuɔ̱t ɛ still cia bi niɛn. Ŋuɔ̱t ɛ still cia bi niɛn kä South Sudan. Ŋuɔ̱t ɛ still cia bi niɛn. So ŋän ba raar kɛ kui̱ kä wä jiök yɛn ɛ diaal tin kɔn te ruacɛ wä yio̱w ca köpɛ käp cɔw da̱k thilɛ guut wa kä Nuɔ̱ɔ̱ri guut. Nuɔ̱ɔ̱ri kän kɛ guut ŋuɔ̱tdɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri kän kɛ guut ŋuɔ̱tdɛ. Kä bɛl ɛ ram mi dee gaat ti kɔn ben. Cu gaat ɛ kɔn bel mi ca lat ɛ kɛn ɛ mi gɔaa jɛn mi lat raan rɔ ciekdu. Ciek ran kä kɛn gaat tin diaal ɛ kɔn. Dee raan bä raar gua̱n an a tëë thi̱n ɛ bɛ lar yes. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wä ca ŋä kuɛn ɛ wur ɛmɔ. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wä ca ŋä kuɛn ɛ wur ɛmɔ kä ca ŋä dap ɛ wur ɛmɔ. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat maar. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat maar. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Bor cäär. Ko̱r ɛ ca tɛr ɛ kɛn. Ko̱r ɛ ca tɛr ɛ kɛn. Ko̱r ɛ ca tɛr ɛ kɛn. Mäni a gaat ja̱a̱ni. Kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱r wewkiɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ci kɛn ko̱r tɛr. Duŋdɛ ɣöö ŋäcni ɛ gɔaa gat la tɛthɛ. Kä run bɛ rɔɔdɛ jiɛc. La diaal kɔn ca nɔnsen ɣöö ci ɣöö thil mi cɔal kä ay ɣöö i̱ ci ay ɣöö thil, ay ɣöö derɛ thil ti thi̱n kä ta̱a̱ thi̱n. Dee ay ɣöö thil ti thi̱n kä ta̱a̱ thi̱n. Mɔ thil kä ay ɣöö biɛ go̱r. Ji̱n mɔ ti gua̱a̱t ti thi̱n ɛ gui̱i̱ŋä thi̱n ɛ mɔ thil kä ay ɣöö biɛ go̱r. Mi lot ni jɛ puc ɛn ɣöö ɛn jɛn puɔ̱nydɛ ɛn party mi cɔal kɛ ay ɣöö. Bɛ min te nhiam mi bɛ cop. Ma thil kä ay ɣöö rial rɔɔdu kä go̱rɛ. Rial rɔɔdu kä go̱rɛ. Ka̱n gaan maar jo̱o̱y. Ka̱n gaan maar ka̱n kä jo̱o̱y. Gaan maar ka̱n kä jo̱o̱y. Duŋdɛ ɣöö kɛn nyieeny kɛ kɛ nɛy ti. Nyieeny kɛ gaat böcni gaat jo̱o̱ni la lar kɛ mama mal diaal. Nyieeny kɛ gaat böcni. Ti ca ji̱ Nuba Sudan ca kɔn nɛy ti gööl ti tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Nyieeny kɛ gaat böcni. So jɛn ɛnan ɛ bä lar yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn in li̱p kä te go̱l go̱o̱la. Mi wäkɛ kä köpɛ kɛ wek kä köpɛ pam kɛ thuk kɛ lulu tɛk kɛ kumɛ wec mi jɛ ni ŋän kumɛ wec mi dee thok dee pap kɛ ca. Tɛk kɛ kumɛ wec mi dee thok dee pam kɛ ca bɛ bɛ ku lar nɛnɛ. Iŋäni cɛ pa̱a̱th kɛ wä cɛ cop guamɛ kɛn wec kɛn dhor diaal kɔn mɔ ɛ kumɛ mɛ gɔaa ci ji̱ kɛ rɔ̱diɛn dee bar. Mi ɛ kumɛ mi ŋa̱c kɛ ɣöö ci ɛ kumɛ thok duëël mi näk ni nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Junubä Sudan. Ci na rɔ dee bar. Thilɛ cap di bi te kɛɛl kɛ jɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit gua̱n diaal kɔn tëë thi̱n. Kɛ nɛy di diaal kɔn kɛ ti la wa puɔth ni kɛ mi ca ran ɔ ŋa̱ŋ ɔ yɛ kɛn ba kɛ jiök wä bia rɛy. Can ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ blindfold ɛ kɛn. Mi bar cap rɔ̱diɛn kɛ kumɛ nɛ mɔ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn i̱ ci ɛ kumɛ. Ɛn mɛ bä nyɔk kɛ lär gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat a köpɛ. Cua rɔ min bɛl kɛ duŋ gat i̱ Nyalɛw. Gat Nyalɛw ci duunɛ cɛ jɔɔc ni cäŋɛ dan since day one. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ɛn ɣöö gat Nyalɛw puɔ̱nydɛ tɛm mi te rɛydɛ. Ni walɛ jɛn ɛ la la̱r jɛ yɛ yɛn ciɛ maar diaal ji̱ köpɛ la jiɔ yɛ jɛn gat Nyalɛw mɛ wi̱c yɛ lɔc do̱l. Ni cäŋɛ kuany kɛ jɛn gat Nyalɛw ŋäc yɛn ɛ gɔaa ca yɛ kuec riɛk kɛ gat Nyalɛw cɛ dämɛ rɛ commissioner dhɔr mi cɔal kä Akobo County kɔ ciɛ gat Akobo County. A gat Nyal kä Akobo County mëë cua nööŋ kä siasa ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok. Ci rɛwdun cɛ tuɔɔk ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ bɛ pɛn guäthdɛ. Mi luni ɣöö mi ci gat Nyalɛw cɛ bä jɔɔc today ciɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ri̱t nɛɛkɛ wä nan tekɛ thi̱n yɛn ji̱ köpɛ. Yɛn ji̱ köpɛ. Cuarɛ jɛ nhɔk ɣöö bɛ tekɛ gat köm bi li̱w kɛ duŋ gat Nyalɛw. Gat Nyalɛw kɛnɛ Riek Gai canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn cikɛ ben kä köpɛ. Kɛ ɣöö gɔ̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö bikɛ tekɛ mi ba la̱t ɛ kɛn. Cikɛ ben kä köpɛ kɛ bikɛ te mi ba la̱t ɛ kɛn rɛy dhɔaar kä köpɛ. Mun ni ɣöö a thil ram kɛl mi yak ŋän mi ba la̱r yɛ gɔaa gua̱nan te yɛn thi̱n. Ɛ cäŋ bikɛ wä ni gua̱a̱ wäkɛ thi̱n ɔ ka̱n dual. Kä thil radiɛn mi ci dual ay ɣöö bi ba jaa tekä. Ay ɣöö bi ba jaa tekä. Bi ba jaa tekä. Jaa tekä ni kä PG. Amäni ni rɛy lɔɔkä. Gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekä thi̱n. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ jɛn a bek kɛ ŋa̱raar kɛ kui̱ kä ɣöö liɛŋä jɛ tɛɛk kɛ dɔɔŋ ti li̱w. I̱ lar kɛ jɛ ca köpɛ ca käp. Köpɛ ca käp ni jɛ. Köpɛ ca käp ni jɛ. Nɛy ti kɔn iliŋ ɛn kɛ ci lɔ ben wi̱i̱ dɛɛŋ kɛ nɛy ti. Ŋän mi ci wä lat a history diɛŋ nɛy ti ti. La jiɛk a jɛ puc a ɣöö kɛn kɛ bo̱c thilɛ mi nhɔk kɛ kɛn gaatkun ca yɛ nhɔk bakɛ peth. A kuɛ lar yɛ gɔaa mëë ci na nyiŋ kɛ dhɔr mi cal kɛ i̱ nyan ŋi̱i̱c ko̱r i̱ ca kä juɔc kɛ jɛ ca juɔc ni kɛ kac kui̱ny. Ci na ŋa̱cni ɣöö jɛn tuŋ ɛmɔ. Ci nɛ kɔn ŋa̱cni ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɔ gurkɛ ben kɛ jɔk na ku communicate kɛ gat Nyalɛw la ɣöö kɛn dee kɛ wä kɛ nhiam dɔaar dee wä pen ni dhɔr mi cal kɛ, dee wä pen ni dhɔr mi cal kɛ nyan di̱t kä kɛn. Mäni mɛ ci ɣɔw tekɛ thok mi ci ben kä nɛy kɛ kɔn i̱ cal kɛ mɔr leni ca kɔn la lär. A ji̱ thiekädan. Ku na lɛ wee wä kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ cu duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ lɔ, ci duɔ̱ɔ̱r lɔ cuar cuɛ ni jɔwä. Wi̱i̱ dɛɛŋ ɛ lat kɛ kɛn i̱ ca käpɛ kɛn thilɛ wur mi ci nyieeny kɛ wi̱i̱ dɛɛŋ. Ɛ kay. Mi la ka wä kä ɣeel lɛ mɔ bikɛ cop thi̱n gua̱a̱th mi känɛ nyieeny na kä ba lar i̱ ca dhɔr käp ɛ bo̱o̱y. So ŋän ba raar kɛ ɣöö jiök ɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ gua̱ri. Nɛy tin kɔn in cal kɛ gua̱ri, especially wur mi cal kɛ John Luke Baya. Kɛnɛ Jimmy Wutɔŋ Liɛ. Kɛ gaatkiɛn tin kɔn in te kɛ lac in rɔl in tiɛni a wänä kä ma ci wen kä laŋ jiök yɛ biba and I'm proud. Ɛŋä nyam mi ci ku feel proud ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca ŋä dap, ɛ ɣöö ca ŋä dap kɛɛl kɛ gaat maar te kɛɛl kɛ yɛ män wä gua̱a̱r ti kɔn. Kuoth malä bɛ yɛ poth. Kuoth malä bɛ yɛ poth kä bɛ yɛ gaŋ. Thilɛ mi ci ni jiääk. Safety jɛn a di̱t ni jɛn. So jɛn a bek kɛ ŋa̱t a ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛn a ɣɔw cɛ cu no̱o̱k. Ci na no̱o̱k na kɛ leŋu ŋu no̱o̱k kɛ naath ɔ. Ana ci no̱o̱k.